Kei jong kakipah lheh in, tunia mi hijapi hin kaikhom ni jong hile hila, hijan hung kikhop thei hi vetna le kakipah lheh jingin, hiche na vetsahna hi, houbung pastor pa le pastor nu hi, non nasatah in, ipi ham support nabol uve ti kamun kakipah lheh jingin Pathen kathangvah ahi. Hiche hi tehtah seiyin tulai hi kin bol hah hah ahin. Ahivanga chu kibol hen lang, ajeh a kichen chungchang thu asei vang chun koimacha hung thei le kiphat lama um ding ahin na. Hijeh chun hiche ngaitona jong hi mi tamtah in thil kibol ngam ji lou ahi. Ahivang chun Pathen lungset jal chun Pathen kin a thil khat kibol ahile vang chun Pathen loupina chu tamtah kiphongdoh jin, tunin jong hitabanga kum 15 chen gei ti tautin phat chomcha chun hin nalai jongle, amani jong kitoh tah a, lungkhat tah a Pathen natoh khom thei hon hi, kei jong kakipapi mama jingin, Pathen jong kipah intin, chule amani a jong tunia hi mipi hi jouse hin hia hin iga kipa khompi uva ahilou le iga support to hi, amani jong kitilkhouna lentah ahin tin katahsan ahi. Hijeh chun amani chunga avel velin kipa thu seiuvin, chule adeh deh in houbung hi keiho lai mun a kai thei lou vang uvin, akiumna hin houbung attendance ho hi athu lai jong chu kingaina ahin, thu jong houbung thu ahin sei ho hi aman jong YouTube a ahin lhadoh jin ahilou le, ima group sunga jong kalha jin tichun, imu jing uvin, hiche kingaina jong hin nasatah in ken jong kaphatchompi lhonin kei le Helhing in kaloinun jong. Hitichun Calcutta gam a jong chu ahin lhadoh doh le hin, chunglanga khu walking tour gom a khu kangai cheh cheh na um ahin, hilai tah chu phat jong kiha nei in, bol ding dang umlou jeh chun hitan kana ngai lhonin, tulai hin Saikul a kahung um kit na ahile, kaboi lheh jeh lhon tan ahile, chua hin thu jong hi akingai man tapon. Ahivangin Pathen lungset jal in hiche thu hung kisodoh ho khu, kaloi kagol ho jong kapeh ahile, ama mi khat deh deh hin, kajolpa khat kiti deh deh hin, angailu lheh jing a, amu lou a jong le khun in dong jin ahi, iti tam in tin dong jingin. Hichan gei chun aman jong hiche thu ho hi kingai khomin, hiche chung chun a attendance jong hi kavet na le, eiho hi kakipapi lheh jeng uvin, houin hi Lamka dinga houin hoimo pen chu eiho fellowship ahin. Adang ho hi houbung hoi ngen jing hin, khat tah building a vet dinga chu ahoimo pen chu eiho hi ding ahin. Ahivang Pathen lungset jal a hung kai ho hin houbung in ve hipon ahi. Asunga phatna, Pathen thutah thudih chu ingaichat jeh uva chu hung hiuvin. Achuti lou le koiham lai mun a kai dinga chu kajachat in ati mai thei u ahin. Ahin Pathen thudih thutah chu aum jal a hilai kikhom ahiuvin. Hijeh chun hitobanga nahon jong hoitah cha pat nalah uva, gal um jongle, gal a kiboi lheh jongle, hilai houbung a dinga ichan ham khat na improvement jong kamun, houin sunga furniture ho hen lang, ahilou ahile pool lang ho jong kavet na le, hitichun kipa um kasa lheh jengin, seiset ding le oimo ni kamu pon kakipah lheh jeng kei jong. Tu chunga hi masapen a houin a kahung a kagin a masapen ahin. Houin a kagin a jong hoitah cha in ana sem uvin, hijeh chun kei jong nomtah in jan lang kakichol uvin, kei jong kathanopna chu ipi ham itile, anop nop lou thu ahipon, houin koma ama phatecha taona mun hi chu kathanom ahin. Ahilou le kanao Hekhup jong chun khulanga hung um in ta ha kou a kou ahin. Ahivangin kei lai mun a chu kadei kaum nom pen tah chu athip ahin, taona dinga anop jeh a chu lai kahung, kaum ahin. Hijeh chun hiti ho jouse hi masapen tah a ikimu louna sot tah nunga iga kimuto jeh uva chu nakoma kipa thuseina le kangailutna ho, nakoma uva ngailutna thu phondoh toh goma nabonchauvin nilhah pha salam kahin bol uve. Tuni lha hi phat chomcha Pathen thu a houlimna ding hi, ken jong kagel a ahile, tuni hi ni pastor pau, pastor nu anniversary ahi jeh hin, eihon jong itoh ding kinou le houbung le pastor pa le houbung responsibility hi neokhat gaseidoh nom in. Ajeh chu tun jong tahsa kasei ma bang chun, ichan ham khat na hi ikhat tahsa lam lhagao lam hin improvement tamtah imu uvin. Hiche toh chu kilhon in Pathen thu a kon chomcha ga kitilkhou utin. Isimdoh ding Bible chang ho hi phatah in ngai uvin lang. Hiche ingai u toh kilhon a eihon jong ipi chu vat nalai ham, ichu lhing ham, ilhin nau chu kipapi diu ahin. Ilhin lel nau chu isemphat diu ahin. Hijeh chun Pathen thu hi alimlomna kibol bol ahipon, hiche hi tahtah sei a chu iphatchomna diuva kibol ahi jeh chun, Kei jong tulhan phat chomcha kan lah nom chu Bible chang le, Bible chang themkhat hin simdoh ing katin, hichu aban ban in chomkhat ga veu ti. Amasapen tah in, houbung pastor, houbung sunga pastor mopohna neokhat gasei u tin, chua hin, amani in ana kingai hon ding ahin tin, abana houbung mopohna hung sei kit diu ahin, chuin kan sei ding ahipon, Bible thu a kona kan sim ding ahi. Houbung pastor mopohna hi ipi ham itile Pathen thu, Pathen hiche hin number one a chun, khatna chun, Pathen thu hillhang ding, ti hi pastor mopohna chu ahin, nina Timothy bung 4 chang 2 chu ivena le, Bible chang kan kisimtuh ahitai. Nina Timothy bung 4 chang 2 a chun, thu chu hillhang len, aphat le phat lou a jong, kigosan um jing jingin, lungnengin hilto thon lang, athemmo nau hetsah jing jin, hetsah in lang, sosel jin, chule tilkhou jin ati ahi. Hiche Bible chang hi veleu hen, pastor, Pathen mite ho, ingansi ho, ahilouleh eikithopi ho chu ahi. Langkhat seileu hen, kelngoi chingpa le kelngoite tobang ihiuvin. Pastor chu kelngoi chingpa ahin, houbung mite chu kelngoi ho tobang ihiuvin. Hiteni kikhen theilou ahin. Akelngoi chingpa jong achanga hing thei poi. Chule akelngoi chingpa achanga hing thei poi, akelngoi jong achanga hing thei poi. Achingpa in kelngoi ho chu hoilai tui ne, an pha um am, hoilai tui pha um am. Apui lele a nehsah tah chu avah thao chet ahi. Chutah le, akelngoi chingpa chun, akelngoi sese avah tah chu mo hin hin ahipon ahi. Achu kelngoi chingpa in, akelngoi an pha lailai avah a, tui chim lailai chipsah banga, achip a le, amaho chu ahoina pha tauvin, apung tauvin. Abana, akelngoite chun, akelngoite jeh a kona chu, kelngoi chingpa jong hin, ama kona phatchomna, ti chu, neh le chah, akimu kit ahi. Kisupport to ahi. Hijeh chun koimacha chu achanga kihing thei hilou in, hiti chun tuni hin, Pastor pa dinmun neocha ga kisei lang le, injong jong sei tan, fellowship dinmun hi ihet u chu ahi. Amaho hin tila pat a min khat khang thum ahitan tu hi, akhang thum chan ahitan. Akipatna pat a min hitobang ana che a, hoitah a, me khat smooth tah a che ahi. Tua hi 80 lang val ahitan. 80 years lang val, 86 ham tu kum a chu. 87 tam kahi tapon chu. Hichan geiya che ahi. Hiche kah sunga hi revival, kichat lou revival, revival chu um jing jing ahi. Tamtah hi, houin tam, church tamtah hi, revival chu aum mo poi, aum vang asot um ji poi. Hiche fellowship vang hi, ana sot lheh jing ahi, revival chu kum tutu um jing ahi. Ahin tulanga hi, bon hi, alhasam ham ahilou le, tulanga bon hi, lhasam jep min jong um maithei in tin ahilou va, ipi ham tin asot tan. Ipi nei jongle, ahung kiphudoh a pat a hi vena le, nasatah ahin. Hiche a chu amaho hin, ipi bol tam tile, kelngoi ching ho hi, ama le ama by faith a kidin ding ahi chu. Koimacha in tolop pelou ahin. Tolop pelou, ya tolop pelou vanga chu mo hin hin ahipouvin. Pathen in supply ahin. Pathen supply chu koi ham itile, Pathen in amiho amanchah ahipouvin. Pathen chunga kona sum ana lelhah ding ahipoi. Neh le chah ana lelhah ding ahipoi. Hitobanga chu, kelngoi ching ho dinga hi, akelngoi ho hi, akelngoi chingpan kelngoi ho khohsah le, akelngoi ho in, ahi jong ba in, ipi ham jo thei kijo a, tha thei kitha, amul ho thei kiho ta chu, hita chu um hi, um hi ni kelngoi le aching ho chu. Hitobang time a chu eiho jong hi, Pathen thu a hi vena le, koimacha support umlou ahi. Support umlou ahin, umlou vanga, tuni chan geiya fellowship sunga hin. Hiche pastor pa chu, support umlou jeh in athitai kiti kikhalou ahi. Ahilou le, alhasam e ti khai ti kiumlou ahi. Hiti tah sanga chu, imacha vat poi ahi. Hijeh chun kei jong chu avat poi ti hoitah kamu phat na hi. Imacha el khat min asei jongle, hiti khat ti tah kaseipeh ji ahi. Mi jousen ahoimo in, sum khuja neiuva, tolop pepoi ti ho, mi tamtah kiphin jiuvin. Ahinai, amaho, eiho nisei u chu adihna eiho gel dingin. Min, Khang thum chan gei a bul a pat a hoitah chan pi uva, hin chi hitabang a chepi uva, by faith a chepi uva, hoitah success tah a, eihon tua itahsan lel jeh uva chu seithu ahin. Atahsan ho dinga chu phatecha hi na atoh ahi. Hiti a chu tuna jong hi ivet na le, houbung le akelngoi te, houbung mite ho hi kilha thei ahipon, khat jong khat a, khat jal a hing, khat jong khat jal a hing ahin. Hiteni hi hing to ding ahi. Hiti chun hiche hi chungchang thu chu ahin. Pastor chun Pathen thu hil lhang hen, ahin lhang le ding. Aphat le phat lou a jong chu kigosat um jing, aphat le aphat lou a jong kigosat um jing jing hen jingin. Lungneng in hilto thon lang, athemmo nau hetsah jin lang, social jin, tilkhou jin atin ahi. Chuin, ivet na le, hiche hi ipi bol dem pastor in, pastor pa hin, aman Pathen hena, Pathen agina, Pathen cha khat, kelngoi ching phatah hita a chu ama hin, ahoubung mite ho hi, thudih thutah hi, phatecha ahil a, hiche hi ti ding khat ti ding ti chu, hoitah a kithopi ahile, hiche chu houbung miten apply kibol uva le, che jel jel jing ahi. Chuti louva chun, houbung chun, ama chun phatecha chu chu adih, hiche dih, hiche dih poi ti, thudih thutah chu akhop khen thei lou ahile, adang ho chu chavai gam le tan ahi. Hitia chu ama hin thudih thutah adih chachan a khop to le Bible a asei banga chu, hiche hi ama hin abol a cha chu, atilkhou uva, asosal a ta chu, hetsah a ta chu, akithopi ti chu imu uvin. Anina chun, akelngoi te kichin tup ding. Ama kelngoi te chu kichin tup ding chu ama kin ahin, hia chu min ipi sei jongle ama in akelngoi te kichin tup ding chu ahin. First Peter bung 5 chang 2 a pat chang 3 chu iga vet na le, nalah uva Pathen kelngoi hon um ho chu Pathen chingpha uvin, bol lou phangma tia bol louvin, lungcham in bol un. Alam louva phatchomna ngaichatna jong hilouvin, lunggut tah in bol un. Chule Pathen goulou ho chunga kipiputsah louvin, ahon chun vettoh a, avettoh a, ajui ding joh in umin, kaihoijun atin ahi. Bible chang sei chu. Hia chu, hitabanga hi, kelngoi hon chu, phatecha in chingphan lang, bol lou phamo tah bol hilouvin, ti ho hi, akiseina hi phatecha in vetna le, i pastor pa jong hitabang dinmun in ading nai ti jong chu, keiman jong kanao kahi a kasei, kaphatsei louvin, kaga mu dan le thusei dan in kagel in, aman jong mi khohtah, khohsah tah chun abol ji nai ti jong hi, kei jong kaja in, kamu in. Lhahsamna tamtah chu tahsa lam lhahsamna, ahiloule chena lhompi ho, ahiloule ipi ham ho, khankho kiti ho, tamtah chu lhahsamna tamtah um nante. Ahivang apipen a ama man panna ding hi, Pathen thu phatecha pe ding, kelngoi te phatah chin tup ding, hitabanga bol ding, amo bol maimai ding hilou, lamkai khat kahi bol maimai ding hilou, phatecha gut tah in ati chu, lunggut tah in ati chu, hitabanga chu bol ahi. Hichun, hichong hi, apana laiyin, abanin jong, chule nahinkhon mi hil in ti kit in, Titus bung 2 chang 7 a chun, imalam jouse amaho in thilpha bolna lama avettoh a ajui dingun umun. Nathuhil a chun, bohbeh louhel nahi dan, nabukim dan, nakitahji dan musah in atin. Hichong hi Pathen thusei ho jouse a dinga hiche ahin. Hia chu Pathen thusei khat chun, hoitecha ihinna chu min athu ala sanga hi, athu kisei ho sanga hi, iumchan ikhanchan hi aha vet u ahin. Ipi ham tile chu, mi jouse lunghol ding tina hi ding poi, thudih thutah dinna ho, Pathen angsunga dia kichehna ho hi, hoitah um angaiyin. Chuti louva ahile, Pathen thu toh hung kitoh lou phat le hin, kijui thei ji lou hi koi koi jongle. Thusei hi mi jouse kisei thei nahi, ahivangin, mihem hin, ahin ing dol a hilou phat le hin, mi tamtah hi boi hi. Hia chu, hitia chu, tahsa lam pang vang chu thengtah chu koimacha perfect um ponte. Lhagao lam a chu um ponte jongle, lhagao lam thu a hin, eihon ivet jui u chu ipi ham itile, Pathen thu kiti hi, hoicha dih ham dihlou ham ti ho hi, abona hi, Bible asim, themkhat lhangpi asim ho jouse chun hetsoh kei diu katahsan in. Ijui lou thu ahi bouvin. Hijeh a chu hiche jong hi, hoitecha ivet diu angaiyin ahi. Hia chu, achunga isei nau chu kelngoi chintup ding chungchang thu a chun, pastor chun, ama lhagao lama jong, amite ho chu hoitah, aphatchomna diuva abolpeh a, apuile ding, chutah le, ipi ham, abana hi, avahkhang ding iti ho chu, ama kin chu ahitan, abana tua kasei pen chu ahile, ipi ham, ipi ipi jongle, ibol itoh lam jouse hi, mi hon, ihinkhoa kona chu, akihilna thei diuva chu, bol angai e ti chu, Pathen thua kon iga mu uvin, tuin, houbung mite ho mopohna veu te. Pastor sese ahipon, houbung mite in pat nasatah a la diu aumin, i pastor pau chu, ijabol uva, ikithopi diu ahi tin. Khatna Thessalonica bung 5 chang 12, 13 a chun, sopite ho, naheng uva kahung tau ahi. Nalah uva, natoh gim uva, natong gim a, chule Pakaiya nachung uva kitunga, nangho natilkhou ho chu heuvin. Amaho chu anatoh jal u chun, ngailutna in hajan jabol un. Nangho kitohdel cheh chan um un atin ahi. Hijeh chun eihon jong, ibol diu chu ipi ham itile, ilamkai ho hi eihon jong hoitah cha Pathen jal a ijabol uva, chutah le ingailut uva, chutah le hitia chu kithokhom diu ngai ahi. Lamkai in imacha changseh imacha bol thei pon, koi koi jongle tu jong inam sung uva jong hin, ilamkai ho toh naitoh khom theilou, ikitoh lou jeh uva hi ichal theilou ahi. Houbung sunga chu ti mama ahin. Ilamkai ho toh ikitoh khom thei, naitoh khom theilou le khantouna umlou ahi. Hitia chu khantou machan inei thei diuva chu lamkai ho toh hin, hitia chu hoitah kisupport toh a, ibol diu, ikin kin chu ibol diu angai mama jing ahi. Hiti chun, hilai mun a hung ve leu hen, kingaito leu hen, idihnau tamtam intin, ivatnau um intin, ivatnau chu ikisemphat diu tin ahin ahi. Hichun, abana, thu chu angai maimai hilouvin, abola jong hiuvin, ti hi. Jakob bung 1 chang 22 chun, ahin nangho, nangma le nangma, kilhep lhah a thu chu angai maimai jeng hilouvin, angai maimai jeng hilouvin, thu chu abola joh hiuvin atin ahi. Hichu, ive na le cha jong hin, ve leu hen, eiho hin, Pathen thu lamkai hon iseipeh ho hi, angei ngei iseipeh uva le, anom e nom e ti ding maimai pon. Akisei ho hi eihon jong hoitah cha ikilalut uva, apply kibol uva eihon jong hinna damna ineipi diu ahi. Hitia chu ibol theilou uva le thu angei e, apha e, anom e kiti ho hi, imacha phachom ahipon ahi. Nangin nom e nom poi henlang hijongle, thu kisei in la hi chang khat chang ni cha jongle, ikilahlutna, ina, ikiphatim a, eiman ipolutna, ikilahlutna hile, hicha chu naphachompi le chun, nahouin kailou, ahilou le natoh lou chu phachom ahibouvin. Achuti louva chun, bol lou ding avang chu kingai ngai vanga chu, imacha phachom ahipon ahi. Anom e, athem e, apha e, kiti nan tin ahivanga chu, eijong ilunglhai nante. Houin ikai a, Pathen thu ngai tah tah ngai a chu, ilunglhai nante. Nalunglhai vanga, ilunglhai vanga chu, vangam lut dinga imacha akibe chom pon ahi. Tuni hin tah tah seiyin ken jong, tulai tah hi gam, nahon jong jao jing nau natin. Houin ikai jongle gam le nam chungchang thu nganseh kisei tai. Inam sung uva jong hin tah tah seiya ken jong, tuchan gei machal theilou nau hi thil dang ahipon. Pathen kona ichanna ho hi, adih tah seiya thil khat asoh tenga, ipi ham khat soh ahitan. Asoh a kingaito dinga, amit a kim hin ikingaito uva, thilpha khat chu ibol doh diu tina chu ahi. Ibol doh ding pau hi ibol lou uva hiti. Tua hi mi jouse hi, taona kiti jong la pontho, an ngol a toh kipontho. Phasoh, phasoh kei chu. Ahivanga lungthim kikhel lou hi chu. Lungthim kikhel lou ho chun, ipi bol a Pathen iti kipa ding u ti chu. Aphalou khat chu, aphalou khat chu, ipi ham hung, ipi ham, imi jousen thanom hen lang, ahinkho chu la khel mong mong te hen lang le, ikipana ding ham? Jukham khat chun thu isei le, ti hen lang, support bol bol hen lang. Ahile ju la don, chu ti don don ta hen lang le, nakipana ding ham? Kipa le hi ri ni. Hitobang banga chu ihinkho uva Pathen in ichung uva adeilou chonsetna, nang jong nahet, min jong het ho chu, hoitacha hicho chu ikisihpi uva, ikihetdoh ikisihpi uva, Pakai tuna pat bol kit tapong hita ipailhah thei uva le, hichu hi Pakai kipana. Hita chu hichu kipoh a, Pakai taona kinei a, jou pha le ngaidam, ngaidam te jou le bol kit, bol kit kiti ho chu, Pathen a dinga lunghan um tah ahi ni. Pathen theng theng eiho mi chonse hon jong hiche chu min an bol a kilunghang ahi chu. Bol tapong, bol tapong ti na jole bol, bol hen lang le lunghan um ahi. Hiti chun tuna jong hi, eima chang cheh jong hin, kivel leu hen. Chonse kiti neo le nom poi, jou kiti hi, in jou neo chang chu, eihon jou iti uva, imacha kho pon iti uvin. Jouse ho dang min di lut diu chu. Jouse ho vangam lut lou chu. Chutah le, kilose kiti jong chu, imacha ingaito lou phat a phat tabang kilo vanga chu, dau mei di lut chu. Jou, kilose jong Pakai kom lut lou chu ban, khat ri, Thuphon sung veu tin, chule chonse chungchang, thudoh ho chu ve leu hen, abon a jao soh kei. Hiti chun, Pathen thu hi ijat ho hi, akimo sei sei poi, bol ding a kisei hi chun, ibol lou khat hung kisei doh le, ina pat a home va kipoh chia, ina bol teitei in kingaito te. Achuti lou le kiphatchom le hel te hi. Hita chun bol, bol phat lou le, adih tah sin, tunia ithil ngaichat ho jong hi, imu na diu chance alen alen ahi ni. Hinkho hi akikhel poi, ahivang lungthim hi akisih poi, akikhel poi. Ahivang kam langa vang hin chanpam khat kisa akisei tan, akitao tan. Imacha hi chalbut hi be jeng in ahi. Athumna chun ama hina thei cheh in Pathen natong cheh hen, houin a Pathen natong cheh hen ti chu ahi. Rom bung 12 chang 6 chang 8 hin, chang 6 apat chang 8 chan gei chun, lungsetna eipeh bang cheh uvin, eithilpeh u, achom cheh inei un ahi. Thusei phongna apehpan, atahsan dungjuiyin seihen. Sottol le apangpa chun sottol le um hen. Mihilna chun jong, mihilna lama, mitilkhouna chun, mitilkhouna lama kipe hen. Thil hom in jong, itlou hel in hom hen. Vaipo apang hon jong, gunchu tah in vaipo hen. Mi lungsetnan kipah tah in lungset hen. Mi lungset pan. Mi lungsetnan, atia pan ta, kipah tah in lungset hen. Ti hi, Pathen in talent jat chom chom, hina thei jat chom chom eipeh u ahi. Abon in bol thei pou te. Ihina thei thei uva hi, Pathen na hatoh itoh diu ahi. Pathen na hatoh itoh soh kei diu ti chu ahin. Chule lina chun, na pastor pa a dingin taovin ti ahi. Hebrai bung 13 chang 18 ahin. Keihon eitaopeh un, ajeh chu, keihon ase apha hetna, thengtah le, ijakai kitup tah a chondih tup, lung kanei uvin, ti, kakihet chet un ahi, ti. Hijeh chun, eihon jong, tunia hi kin kajong kasei nom chu ipi ham itile. Pastor kiti hi, phatecha mi tamtah hin, pastor a kona hi tuina, tui lunglung, mo lunglung tabang ingaito mi um intin. Ahi naisai poi, amaho hi ipi dinga hiti manchah u ham itile, mi nasatah u hi ipi dinga mi na manchah u ham itile, ataopi tam ahiuvin. Eiho, Uncle Joshua Daniel kiti chi fellowship ma, khat N Daniel achapa, ani naitan, khang ni na pa chu. Ama jong ipi dinga Pathen chu banga manchah uva, noi leiset pumpi a chia, aman thu chang khat asei le, mi sei bep bep sei jongle, mi tabang khun ko chu bang kikhel ham itia le. Ataopi hi, asei jou lou ahin. Andras sa ataopi ho, atam dan jim lou ahin. Koikhom kei a dinga tao ta, khut aga thom sa chun, mi chu asang alangin, asang asangin, akhut atun ahi. Ahi chu le, riti na hung abu ahin laiyin. Mi jouse in ataopi chu. Hiti chun, i pastor pa a dinga houbung pumpi in, i taopi soh kei ding u, na taopi soh kei uva le, na phatchom soh kei ding u. Houin kai phat jongle, aha ta ho chu ha phatchom ding se ta. Tao lou hila i hung kha ahile, hiche ni le khun imacha lut lou chu. Hoitah a hung kitan taopi a, chule eima ding hung kitao a hung ho chun, ahung ahile, vasiasen kinungle ve ta. Ahivanga pastor pa hung taopi lou, ama ding hung kitao lou ho chu, hung kikhom intin, ahivanga thu tamtah kinung podoh pon ahi ta. Ajeh chu prepare kigo lou ahi jeh chu. Angana chun houbung sunga kilungkhat le chamna umsah teitei ding ti hi ahin ahi. Ephesi bung 4 chang 4 chang 3 a chun, Lhagao a pumkhat hina chu tuchah jing din kihabol un, chamnan kikan khom jing un, ati ahi. Hiche hi jong hi, eiho dingin, houbung member ho jouse lou le, houbung mite ho jousen, hitobanga hi, khat le khat kikah a kilungset kingailutna hi, apun be chen ding ahi, pan ilah khom ding ahi. Ajeh chu khat le ni bol thei pon. Iboncha kingailut theina kingaito diu. Kingailut theilouna thil ho chu i paimong diu ahi. Achuti lou va chun, adih tah seh a chu apha sanga ase hi tam ji ahi. Mi tamtah in ase hi khohsah in, apha hi apeimong jin. Ahipoi. Ase tam teitei ding ahi, ahivang ase ho chu ban peimong ding. Apha chu ipi ham, ha bol cheh ding, ha bol a, ikikah lou a chamna lungmon, ahilou kikah hi, kilungset kingailutna hi, ha dim a dim ding ngai in ahi. Adih tah seh in, Pathen thu jong asei in, sei chung chun a chun, tuchung gal hung um a pat a ken vang kalungthim a kagel hi. Hitabang a Kuki tia eiho nam khat ni sese hi, hanga kingaidam ding chu. Hanga kingaidam ding, kimo ngaidam dam ding chu. Hanga kingailut ding, hanga kingaidam ding. Mi ni banga ithet uva, eiho tua, eiho kisan sa, kingailut thei lou le. Iti, itobang mi ngol hiti jong kikhai pon. Hia ki kachena kavana, hoilai jongle. Tia neopen kasei kati, nuijat um tah khat jong chu jongle. Kuki ho kiti popo hi kalungset behseh tah ahi. YouTube a kalut na hile. Koi koi tah tah, mi popo chu na. Subscribe bol ti masang kaban bolpi gam ta sa. Kahol thu thu a. Kaloinu kisana ko na. Kaloinu kisana ko an bol doh a, subscribe bol doh na ma kamepi. Ipi ham tile, ichi kabol thei pen na, kabol thei thei bol tu kati chu. Hia hi tuna hi hon, hiche jong hi geldoh hi lai, hiche hi hon, hi sang chun, i kikhut khut lai uvin na. Aman khuti khati, hiti khati, i tin lai uvin. Ahipoi to, hangai kingaidam ding u, eiho kikah lah bia hi. Meitei te le ngaidam thei poi na. Tua Meitei te hi, eiho houbung a kihoulim chakhat na hi. Meitei te chunga jong kha koi lou diu chu, akha koi lou diu chu. Akha na koi vanga chu imacha la na bol thei chu um poi. Eiho pi hin, i lung u dam ngai chu, houbung a kai ho hin. Kei chomkhat a kha kanei a, ka net hung kithang a chu la. Nin taopi u chu me ka kipah in, nin taopi na chunga kipa thu kan sei in. Hicha chu ipi dinga ka dammo ham tile. Meitei te chunga ka lungthim hung kha, ka dammo lou chu. Doctor la ka len lutna, suh chek duk che tho mai ma jam lou chu. Ahi chuphat a ka hung doh a ka kingaito to le, Meitei ho chunga ka lungthim ana kha chu. Chuphat a chu kei jong ka ngaito a, chua kona chu, achunga lungdam ding ka ngaito a, amaho thusoh jong ka ngaipi lou ta chu. Jou le kilunghang kikhan ti ta. Chomkhat ka lungdam tokah sea chu, ka ngaipi talou ta chu. Ka lung hung dam phat na hi, ka hung dam, ka dam kit ta chu, imacha lou hi la chu. Lung ni, lou jeh a kidam hilou a. I lungdam phat na chu kidam ahi ta chu. Hiti a chu eiho jouse jong hi Pathen lenggam lut dinga kigoi jouse hin. I kingaito ngai chu. Meitei ho jong hi lungthim mo khat khat lou dinga kingaito ngai chu. Ipi ham tile, nang lungthim khat jeh a chu, gal jo le di le, khagam tah tong kho lou chu. Imacha phachom lou chu, lungthim khat vang chu. Hi sanga chu eiho hin, lungdam sel sel le hen, Pathen eiho jeh a hi, i galmite ho, i manchah pi ho, i galmite chu kati, gal lamkai ho kati, gal, i sepai ho. Hitia chu um ding ahi. Hijeh chun, ahithei chan a hi Bible in asei banga hi. Nahithei chan in English ni chu iga sei a, iga ve na, hoi a hoi chu. Iga simdoh ding kati, nang ahivang chu na thao nom chu ve te. Eiho pao a hi isim a le. Tampi pon tin English pao a chu, English jong hi version tamtah um in. Hiche hi version khat hin ga ve le chu. Ephesi bung 4 chang 3 a chun, hitia sei chu. Make every effort to keep the unity of the Spirit through the bonds of peace, ti chu. Make every effort, ti chu. Na bol thei chan na, na bol thei chan na bol, na jo chan in. Na kikah louva, kilungto na ding le, chamna dingin, kiha bol un ti chu. Hijeh a ken jong tuna nangho jouse koma, houbung mite jouse koma kasei nom chu. Ipi ham itile, houbung kikah lah hi, ahithei chan a ha bol a ibol diu chu. Kilungkhat ding, kilungset ding, kingaidam hat ding. Hiche ha bol a ibol diu hi, eiho dinga kin lenpen tah hin. I kilungto popo a, lungkhat thakhat a i um uva, i kingailut jing popo a le, i bol toh hi, chal jeju ding ahi. Chuti louva, kikah lah hi, i kikol leu, i kikhoi le leu louva, imacha kibol doh ahi ta. Hia hi, houbung hi neocha cha kila kihah ji a, ahung kitam phat le pa kihah ji lou ham ti, kitoh ji lou ta chu. Akilhom lai a khu kitoh in tin le, ibol a kileng jel jel ahi jeh a. Ahung kitam phat le, ipi dinga kitoh ji lou ham, kihah ji lou ham ti le, kitoh ji lou ta chu. Ahivang tuna eiho hi, tuta kitoh mo dingin jong, i kilhom hi lai uvin, mi lhomcha hin lai uvin. Hijeh chun, kilungset kingailut ding jong, houbung mite ho jouse, i kitem uvin, ka phat chai dingin ken jong tuna hi, Hitobang kin um jeh chun, kaloinu koma, Helen koma kasei le. Ahile, imacha neibol tapon, ipi pi nei jongle, kakipah e, tia iga sei mai mai sang chun, pon jang khat jeng cha jongle na, pon hoi, hoi le hoilou thu hilouvin, pon khat beh hin silpeh atin, ken jong silpeh kating, ima phan chai teng kati, kakipah e.